Читіген музыка-драма театры істезіглік тоғызын тохтатпинча. Мындағы устағ-пастағлар Калмык чиріндегі иң саблығ режиссёрны пісер хығырып алғандох, сах андох наа сағысты чуртасха кир сыхханнар. Іди алыптығ нымахтар чылын таныхтап, хакас чонның кип-чоохтарынзар айланарға чон артизі Светлана Чаптыкова оларға «Хубай аңҷының оолғы» тіп ойынны пас пирген. Мында мин ойнапчам ӧӧн роль, Хубайдың, Хубай роль. Анда кӧзітчем аңҷының оолғын. Хайди ол тайғанаң чағын чуртапча. Аң-хустарнаң хада чоохтасып, и мында пістің хомай мындағ, хайди тирге, разрез разылапча, пістің чирібісті прай хомай итіп, аның ӱчӱн пу спектакль турғызылған. Пу сағысты артистерге саблығ режиссёр Борис Манжиев читірген. Ол пістің фольклорыбыстаң танызып, сах андох аны пӱӱнгі чуртасха килістіре идібізерге чаратхан. Хаҷанох таныс режиссёрнаң Читігендегілер хынып тоғынчалар. Уламох чиит артистер кӧп тузалығ чӧптер алчалар. Борис Манжиев оларға пос кӧңнінҷе тоғынарға оңдай пирче. Пу роль мағаа килістіре. Мин мының алнындох сағынғам мындағ рольды ойнирға, хайда син ух чағыстарны итчезің, аңнарны итчезің, идӧк теелбек салчазың. Мында и хомыстаң ойнап, прай, хайди тирге, совмещённый. Хомыстаң ойнаанны удурбинзың, а мында чӧрчезің. Читіген музыка-драма театры полчатханда, наа ойында уғаа кӧп сарыннар толдырылчалар. Аннаңар тоғыс прайзына читче. Хайди килкім алза, піс мында пасхабыс. Ниме, чонның сарыннары мында кӧп, я, мында, ну, мин анда позымның сарыннарымны киргем, я, хайда сағын алғам. Анаң, ниме, паза Аркадий Наминович, ол, ниме, пу Калмыкияның, ниме, улуғ композиторы, ол мында пасхан идӧк пу, ниме, спектакльға пасхан, музыкальный произведениелер пасхан, я. Аннаңар піс піди пӱкӱле, и піркіле прай, анда кӧп кізі, кӧп кізі тоғынча, я. «Хубай аңҷының оолғы» ойын сценаа 16 апрельде сығарылар. 17 апрельде Читіген театрдох «Ах иб» фестиваль азылар. Анда Москванаң килген аалҷылар республикадағы театрларның ойыннарына паалағ пирерлер. Читігеннің пу наа проекті анда тиксі ӱзӱрілер. Надежда Боргоякова, Альберт Кулумаев, Игорь Брюханов, хабарларға.